Пу наада Асхыс аймаандағы Казановка станциядағы пасталығ школада ӱгредіг министерствозы паза Ағбандағы олғаннар чайаачызын тилітчең кін аалҷы пол парыбысхан. Андағ чорых республика программазына кірген ааллардағы олғанахтарға Наа чыл ӧрінізін сыйлир пӧгіннең пеер салылған. Наа чыл сыбызы пайрамында аалҷылар мындағы олғанахтарның чол правилаларынҷа пілістерін тыытханнар. Килчеткен чылның ӧӧн матырлары хайхастығ Соня Адыяхнаң кӧйтік Шапоклякинайек палаҷахтарны нымах пастыра чолны орта кизерге, автобусар ипти кірерге, анда посты тудын пілерге ӱгреткеннер. Аалда даа чуртапчатсалар, олғаннар чол правилаларын чахсы пілчелер. Піс чылдаң піди чӧрчебіс, Наа чылға паза 1 сентябрьға іди сыйыхтар итчебіс, олғаннарға кӧңнілерін кӧдірчебіс, мында уғаа ӧріністіг іҷе-пабалар араласчатханы килчелер, кӧргезер, пин даже школаға килгелек палалар прай костюмнығ піди тимнен салғаннарына уғаа ӧріністіг. Мин пу станция Казановказар нинҷе-нинҷе хати кил парибыс. Кӧрчем, мында палалар ӧткіннер. Пайрамда палаҷахтарға ідӧк транспорттың водителін чоохтаң алахтырарға чарабас тіп чарыдылған. Аны хоостыра олғанахтар пульттығ машиналығ пасха кізінің чооғына хайбин, кирек чирлер табырах чидерге кӱстенгеннер. Самокаттығ тізең транспорт чӧрбинчеткен орынҷа ла чӧрерге кирек тіп сизіндірілген. Піди ойын пастыра аалдағы олғаннар чол правилаларын ӱгренчелер. Анзы оларны чолдағы сайлардаң хайыстырарға полызар. Уламох тикке парбады палаларның Наа чылға ізестіг тимненгені. Сахтапчалар, уғаа, хаҷан полар, сурапчалар, хаҷан полар, хаҷан полар. Вот следующий день пройдёт, мин говорю, анаң полар Наа чыл. Олар уғаа сахтапчалар, стишоктар уже заранее ӱгренчелер, что уже пілерге, что олар ходить тигі Дед Морозха, чтобы чоохтирға. И всё время сурапча, а Дед Мороз, Снегурочка полар, мин тіпчем, полар, прай, ол же Наа чыл, мин тіпчем, полар, прай, ну, олар уғаа сахтапчалар. Наа чыл сыбызында араласхан палаҷахтар пу хынығ ойыннарны хаҷан даа ундутпастар. Оларға соох апсахнаң хархызыҷах сынап таа хайхастар ағыл пиргеннер. Аймах ойнаҷахтар, чол правилаларын сайбабин чӧрер сӱмектер, тадылығ сыйыхтар.